Assalamu alaikum, añár priyo Rohingya bái bondú, onorálla bóli ekkán jinis añí ene tuliyóre di. Kiyólla hoódde óile, ziyán niki 25e August hoó, 2017 mazé añáráre Bormar sorkare ebong Mog bagi foijjonto miliyóre añáráre zeto zai zulum goijjé, bum mari mari félail, guli mari mari félail, éilla fanittú bácai dil, zogorai félail, furai di félail, gór bari furai di félail. Héndilla ekkán dinoré añáráttun falon gorí rakón sa, ótbonti di raká foribó. Yián 25e August mac ziyán aiyé yíanor din, e 25e Augustor din añáráttun beci ocánti ókkol lage, beci perecani lage. Mani motamuti handanilla añára kissú bordac gorí no fari. Sirif añárar 25e Augustor din yián ailé añárar maa bóin, baf, dada, añárar attiyo sózon, añárar Rohingya bái bondú ebong maiyafuain morotfuain óite loiyóre kibábe sorkare ar Mog bagiye zulum goijjé dé, keéngorí maijjé dé, keéngorí mari mari félai de, félai de, fanit bácai diyé dé, eddur mazé félai raikíl dé, gura fuain bóli, endilla gura gura fuain, endilla dase bura manúic, endilla dase e dóronor ei hámil maiyafuain kibábe zai zulum goijjé hoilé añárar hoibar moto nái. Yiánor duara añárattún e dinnán monot uthíle añárattún kúb handani aiyé, kúb ocánti lage. Kintu Rohingya hoó dinottún beggín asé, kissú nái de no, asé. Maa asé, baf asé, don asé, doulot asé, beggín asé, Rohingyattu hók asé, Rohingyattu decó asé. Sirif añárar decór sorkare ar Mog bagiye miliyóre añáráre zai zulum goijjé dé yián. Añí toó tuáñráre zeddúr zani, añí zeddúr zani eddúr, priyo bái bondú, onorá añí tulí diyóre daháiyi. Tarforé onorá ze 25e August aiyér, e 25e August olla buliyóre beggúne añára redi ói tákiyum, fustut ói tákiyum. Ar añára 25e August hoó de híyanor mazé honó uggúa manúicoré añára háraf no hoiyúm, honó uggúa bái bonduré añára háraf buli no hoiyúm. Añára 25e August ze báiye zendilla gorí falon goré, cómoiccá nái, héndilla gorí falon gorí faribá. Ar ze honó bái ainde endilla postar ókkol tulí, añára Rohingya bái boin ainde endilla postar ókkol beci beci pocciccú ókkol gorí fare, postar ókkol tulí fare. Kibábe postar tulíbo de híyan añí tuáñra dahá diyí. Ar zendilla niki ze zagat zai mare, e zagar sóbi híyan loiyóre, sóbi híyan loi nizera aki fare. Onorá 25 August foijjonto, 25 Augustor dinolla buliyóre, onorá ze ze durottu faro, gura fuain óite, alem óite, mastor ókkol óite loiyóre, onorá ze postar ínoré onorá nize tulí faro bola, ei ba sábai faro bola, onorá dóri dóriyoré añára endilla social media mazé zane fán, social media mazé añára dahái fari fán, añárattú surot gorí raká foribó. Ze añí di, añí ene kitabor mazé no gorí, añí ene hagosot no gorí, toó ekkán blackboard or mazé añí tulíyoré daháiya besar hom, zeddúr zani riya, añí hono etobor beci pocciccú gorí no, mane hálka, ei duara toó añí zeddúr zani eddúr añí onorá tulí daháiyi, 25 Augustor zoriya. Kiyólla añí hono tulí tanto no, añáttu no 25 August hoó de yíanolla beci muhábbot lage, beci fet fure, beci ocánti lage, beci furana hotá ókkol monot uçé de híyanolla buliyóre añí zeddúr zani eddúr be añí dase blackboard or mazé lekí di onoráre. Priyo bái bondura, onorá ar video onoráttu zodi bála lage tóile onorá oinno bái ene dekár suzuk gorí diyo, beca beci share mari diyo ar follow goitté no fóraiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.